Bonjour les chouchous. Bonjour les chouchous. Et voici une nouvelle vidéo des mots du jour. Première devinette. C'est mettre une plante dans un autre pot. C'est mettre une plante dans un autre pot. Colette ? Ça pourrait être transvasé, mais c'est pas ça. On va entendre le mot pot dans le mot qu'on cherche. Mettre une plante dans un autre pot. On passe d'un pot à un autre, on va rempoter. Vous connaissez le mot rempoter ? Ah oui. Eh bien, alors, on y va. Je vous le montre. Rempoter. Je vous montre l'image. Hop ! Youp ! Rempoter. Mettre une plante dans un autre mot. Vous essayez de l'écrire en majuscule ? Rempoter. R. Alors, le son en, il va s'écrire E et M, là. E et M. Rang, po. Alors, po, c'est facile pour vous, normalement. Hein. P-O, exactement, Maud. Rang, po, T. T. Qu'est-ce qu'il faut ? Il faut un T. Bravo, Claude. Et le E-R du verbe à l'infinitif. Je vais l'écrire en minuscule, mais vous, c'est juste pour le relire. R, E, M, P, O, T, E, R. Et maintenant, je l'écris en l'attaché et vous aussi, vous pouvez l'écrire en cursive. Hein. Rempoté. Rempoté. Allez, on fait le deuxième mot. Deuxième devinette. Attention. C'est couper pour donner une feuille. C'est couper un végétal pour donner une forme. Par exemple, le jardinier, l'arbuste avec des cisailles. Alors, est-ce que quelqu'un l'a ce mot ? Oui. Tailler. Tailler, exactement. Je vous montre l'image qui va avec tailler. Hop là, oh là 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 là, je bouge de partout, ça va vous donner la nausée ceux qui regardent. Tailler. Tailler. Donc vous voyez le monsieur, il est en train de tailler un petit arbuste. Ça y est. Alors, tailler, ça commence par quelle lettre ? Tailler. T. T. Très bien, Terence. Alors là, le son qui arrive, il est compliqué. Tailler. Alors, il y a un A, oui. Et le son Y, c'est I-L-L. I-L-L. Et comme c'est un verbe à l'infinitif, on finit par ER. Allez, j'écris en minuscule. Toi, c'est juste pour que tu puisses le relire. T-A-I-L-L-E-R. Et en attaché cursif, T-A-I-L-L-E-R. Taillé. À bientôt les chouchous.